Exercice de Sainte Gertrude, Vierge de l'ordre de Saint-Benoît, traduit et publié par le révérend père Dom Prosper Guéranger, abbé de Solesmes. Librairie religieuse Oudin, 1908. Premier exercice. Le renouvellement de l'innocence baptismale. Cet exercice est le point de départ de l'œuvre tout entière de Sainte Gertrude. Le but que se propose l'illustre Vierge est, comme nous l'avons dit, d'assister l'âme qui s'est confiée à elle jusqu'au moment où, dégagée des liens du corps, cette âme se présentera à Dieu qui doit être son juge et son rémunérateur. Le premier besoin de l'âme dans cette marche vers sa fin suprême est la grâce sanctifiante qui fut déposée en elle par le baptême. Sainte Gertrude la conduit donc tout d'abord en présence de la fontaine baptismale où cette âme fut régénérée, où elle puisa un être divin. Elle lui rend présente toutes les circonstances avec lesquelles s'accomplit pour elle l'adoption divine, et elle lui suggère tous les actes que doit provoquer en elle le souvenir successif des divers rites dont la Sainte Église accompagne avec tant de magnificence et de profondeur l'acte sacramentel lui-même. Combien de fidèles qui, faute d'avoir reçu l'explication de ces rites sublimes, leur accordent à peine un souvenir vague pour eux-mêmes ou une attention distraite pour autrui. En s'appliquant les actes que formule ici pour eux Sainte Gertrude, ils répareront cet oubli malheureux et ressusciteront en eux la grâce de cet auguste sacrement de l'initiation chrétienne, auquel ils doivent tous leurs droits dans l'ordre du salut, ainsi que tous les dons surnaturels qu'ils reçoivent sans cesse et auxquels Dieu donnera le couronnement de l'autre vie pour la manifestation de sa souveraine beauté. Premier exercice, le renouvellement de l'innocence baptismale. Si vous désirez présenter au Seigneur à la fin de votre vie la robe immaculée de l'innocence baptismale et le sceau de la foi chrétienne, dans son entier et sans brisure, prenez une époque dans l'année où célébrez la mémoire de votre baptême, particulièrement au temps de Pâques ou de la Pentecôte. Pour accomplir cet exercice, vous exciterez en vous le désir de renaître à Dieu par la sainteté d'une vie nouvelle et de rentrer dans une nouvelle enfance, remplie de ces sentiments, vous direz « Que Dieu ait pitié de moi et qu'il me bénisse, qu'il répande sur moi les rayons de son visage et qu'il ait pitié de moi. Que mon cœur le loue dans la sincérité et la vérité, que la terre de mon cœur s'ébranle devant la face du Seigneur, que mon esprit soit créé de nouveau et renouvelé par l'esprit de sa bouche, et que cet esprit de bonté me conduise dans la région où règne la justice. Récitez ensuite le symbole de foi « Je crois en Dieu », priant le Seigneur de vous faire renoncer parfaitement à Satan et de vous conserver dans une foi droite, vive et entière, jusqu'au dernier moment de votre vie. Prière. Seigneur Dieu, rempli de miséricorde et de vérité, mon Créateur et mon Rédempteur, qui avez fait luire sur moi la lumière sacrée de votre visage, qui avez racheté au prix du sang de votre Fils unique et m'avez régénéré dans l'espérance de l'immortelle vie, par le baptême et par la puissance de votre esprit. Faites-moi renoncer d'un cœur sincère et en toute vérité à Satan, à ses pompes et à ses œuvres. Faites-moi croire fidèlement en vous, d'une foi droite et fervente, qui est en elle la vie des bonnes œuvres. Faites-moi croire en vous, mon Dieu, et mon Créateur, par Jésus-Christ votre Fils, qui est la voie, la vérité et la vie, et par l'action puissante du Saint-Esprit. Donnez-moi de m'attacher à vous et de persévérer en vous immuablement jusqu'à la fin. Amen. En souvenir du signe de votre foi que l'on traça d'abord sur vous, dites « Trinité sainte, Père, Fils et Saint-Esprit, par votre divine toute-puissance, gouvernez et confirmez ma foi, par votre divine sagesse, daignez l'instruire et l'éclairer. Par votre divine bonté, daignez l'aider et la perfectionner, afin qu'à l'heure de ma mort, je la puisse
présentée pure et entière devant votre face, avec l'acquis et la pratique de toutes les vertus. En union avec l'exorcisme qui fut fait sur vous, priez le Seigneur qu'il daigne par la puissance de son nom vous faire vaincre et découvrir tous les artifices de Satan, afin que cet ennemi n'ait jamais à se glorifier d'avoir prévalu sur vous, mais que dans toute tentation, il se retire vaincu et confus d'avoir été repoussé dès le premier assaut. Prière. Seigneur Jésus-Christ, pontife souverain, qui par votre précieuse mort m'avez rendu à la vie, daignez souffler sur moi dans la vertu de votre esprit et dissiper toutes les embûches de l'ennemi par l'efficacité de votre présence. Brisez en moi tous les liens de Satan et par votre miséricorde, éloignez de moi tout aveuglement du cœur. Que votre parfait amour, ô Christ, m'assure le triomphe dans toute tentation. Que votre sainte humilité m'enseigne à éviter les pièges de l'ennemi. Que votre éclatante vérité soit mon guide et me fasse marcher devant vous dans la sincérité d'un cœur parfait. Enfin, que la bénédiction de votre très indulgente miséricorde me prévienne, me suive et me garde jusqu'à la fin de ma vie. Amen. Vous renouvellerez ensuite le signe de la croix qui fut tracé sur votre front, sur votre poitrine, et vous direz : au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ô mon amour crucifié, très doux Jésus, faites vous-même le signe de votre croix sur mon front et sur mon cœur, afin que je vive éternellement sous votre protection. Donnez-moi une foi vive pour accomplir les préceptes célestes. Dilatez mon cœur afin que je coure dans la voie de vos commandements. Rendez-moi tel dans ma conduite que je puisse mériter de devenir le temple de Dieu et la demeure du Saint-Esprit. Amen. Ici, demandez que le Seigneur Jésus, qui est aussi le souverain prêtre, impose sur vous sa main, afin que vous habitiez à jamais sous la garde du Très-Haut et que vous demeuriez sous la protection du Dieu du ciel. À l'ombre de votre main, protégez-moi, ô Jésus plein d'amour. Que votre droite me reçoive. Ouvrez-moi la porte de votre miséricorde. Marquez-moi du sceau de la sagesse. Par votre vérité, enlevez-moi à tous les désirs terrestres. Réjouissez-moi par la suave odeur de vos commandements. Et faites que de jour en jour j'avance de vertu en vertu. Amen. Afin d'obtenir du Seigneur l'ange qui sera votre conducteur dans le cours du voyage de cette vie. Ô Jésus, prince de la paix, ange du grand conseil, soyez toujours à ma droite, comme mon chef et mon gardien, dans le pèlerinage, afin que je ne sois pas ébranlée, ni errante loin de vous. Daignez envoyer du ciel votre saint ange, qui après vous s'occupe de moi, me dirige dans votre bon plaisir, et qui m'aidant à marcher dans votre voie, me ramène parfaite à vous. Amen. Recevez l'ange et saluez-le en cette manière. Salut ô saint ange de Dieu, gardien de mon âme et de mon corps. Par le très doux cœur de Jésus-Christ, Fils de Dieu, recevez-moi en la garde de votre fidèle paternité, pour l'amour de celui qui vous a créé ainsi que moi, et qui au jour de mon baptême l'a placé sous votre garde. Aidez-moi à traverser sans souillure le torrent de cette vie, jusqu'à ce que je sois admise à contempler avec vous, et comme vous, cette face délectable, cette beauté pleine de délices, de la divinité souveraine, dont la seule vue surpasse infiniment toutes les plus douces félicités. Demandez ici que votre bouche soit remplie du sel de la sagesse, afin que vous goûtiez dans le Saint-Esprit la saveur de la foi.
Donnez-moi dans votre bonté, ô très doux Jésus, le sel de la sagesse et l'esprit d'intelligence pour la vie éternelle. Amen. Faites-moi goûter la douceur de votre esprit, que j'ai faim de votre bonté, que je connaisse votre bon plaisir, afin que mon service soit toujours agréé par vous. Amen. Faites le signe de la croix sur vos oreilles et sur vos narines, priant le Seigneur d'ouvrir lui-même les oreilles de votre cœur à sa loi et de remplir votre intérieur du parfum de sa connaissance. Ô Jésus, mon tendre pasteur, faites que moi, votre brebis indigne, je reconnaisse et suive toujours votre très douce voix. Faites qu'attiré par l'odeur délicieuse d'une foi vive, je prenne ma course vers les pâturages de l'éternelle vie, où je pourrai à jamais goûter le repos et contempler par moi-même, ô mon Maître, les merveilles de votre douceur. Prenez à la main la croix comme un étendard de salut, afin d'être vainqueur dans vos luttes contre l'ennemi, et dites ces paroles. Ô Jésus plein d'amour, placez le signe de votre sainte croix dans ma main droite, afin que, toujours armé de ce signe et entouré de votre protection, je m'avance contre toutes les embûches de l'ennemi. Amen. Que la toute-puissance de Dieu le Père me bénisse, que la sagesse du Fils me bénisse, que la très bénigne charité du Saint-Esprit me bénisse et me garde pour la vie éternelle. Amen. Vous vous adresserez ensuite à la Vierge Mère, afin qu'elle vous obtienne le complet renouvellement de votre vie. Vous la prierez, elle qui est la rose digne de toute admiration, d'être tellement votre mère que vous deveniez vous-même sa véritable fille par votre conduite. Vous demanderez à cette perle très pure qu'elle veuille bien couvrir votre âme du manteau de sa chasteté, et par la vertu de son très doux regard, vous conservez sans tache pour le Seigneur et Roi son Fils. Demandez-lui qu'elle fasse inscrire votre nom avec les noms de ceux qui ont le meilleur partage en Israël, et que votre héritage soit avec ceux qui marchent dans l'innocence du cœur et se proposent le Seigneur pour but durant toute leur vie. Salut, ô Marie, reine de clémence. Vierge et mère du divin rejeton, vous par qui nous est venu celui qui est le Fils de l'éternelle lumière, celui qui répand ses parfums sur Israël. En votre Fils, vous êtes devenue la véritable mère de tous les hommes, dont ce Fils unique de votre sein n'a pas dédaigné de devenir le frère. Maintenant donc, pour son amour, recevez-moi indigne dans vos bras maternels. Aidez ma foi, conservez-la et l'éclairez. Soyez en moi un principe de renouvellement et de fidélité. Vous, mon unique et très aimante mère. Entourez-moi durant cette vie de vos soins miséricordieux et recevez-moi à l'heure de ma mort dans votre sein maternel. Amen. En souvenir de l'onction de l'huile sainte, faites le signe de la croix sur votre poitrine et entre vos épaules et dites « Faites-moi porter sans cesse sur mes épaules, ô Jésus, par amour pour votre amour, le joug si doux et le fardeau si léger de vos commandements. Et conservez avec amour sur ma poitrine le mystère de votre foi sacrée comme un bouquet de myrrhe, afin que vous soyez toujours pour moi le crucifié, sans cesse fixé dans mon cœur. Amen. En pensant au nom que l'on vous donna, dites « Écrivez mon nom, ô très doux Jésus, au-dessus du vôtre, dans le livre de vie. Dites à mon âme, tu es à moi. Moi, ton salut, je t'ai reconnu. Tu ne t'appelleras plus désormais l'abandonné. Ton nom sera mon amour éternel. Et ton héritage sera avec moi dans la terre des vivants. » Représentez-vous le moment où l'on vous plongea dans la fontaine, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ô Jésus, fontaine de vie, faites-moi boire de cette eau vive qui jaillit de vous, afin que vous ayant goûté, je n'ai soif que de vous durant toute l'éternité. Submergez-moi tout entière dans les profondeurs de votre miséricorde. Baptisez-moi dans la sainteté de votre précieuse mort.
renouvelez-moi dans votre sang, par lequel vous m'avez racheté. Lavez dans l'eau qui sortit de votre très saint côté toutes les taches dont j'ai souillé mon innocence baptismale. Remplissez-moi de votre esprit, et possédez-moi tout entière dans la pureté de l'âme et du corps. En songeant à l'onction du crème que vous reçûtes au sortir de l'eau, demandez au Seigneur que l'onction de son esprit vous enseigne toutes choses. Père saint, vous qui, par votre Fils, notre Seigneur Jésus-Christ, m'avez régénéré dans l'eau du Saint-Esprit, accordez-moi aujourd'hui la pleine rémission de tous mes péchés, et daignez me marquer du crème de votre esprit pour la vie éternelle. Amen. Votre paix soit avec moi éternellement. Amen. Dites en souvenir de la robe blanche dont on vous revêtit. Ô Jésus, soleil de justice, revêtez-moi de vous-même, afin que je puisse vivre selon vous. Faites-moi désormais conserver dans sa blancheur et dans sa sainteté immaculée la robe de l'innocence baptismale, afin que je la puisse présenter sans tache à votre tribunal, et que j'en sois revêtu dans la vie éternelle. Pensez au cierge que l'on vous donna, et demandez l'illumination intérieure. Ô vous, Jésus, lumière qui ne s'éteint jamais, allumez en moi, pour toujours la lampe ardente de votre charité, et enseignez-moi à garder mon baptême, sans encourir aucun reproche, afin que je puisse paraître avec assurance lorsque je serai appelé pour vos divines noces, et que je mérite d'entrer dans les délices de l'éternelle vie, de vous voir, ô lumière véritable, et de contempler les charmes de votre visage divin. Amen. En souvenir de la communion que vous reçûtes, du corps vivifiant et du sang de l'agneau immaculé, que votre corps vénérable et votre précieux sang, ô Jésus-Christ mon Seigneur, garde mon corps et mon âme pour la vie éternelle. Amen. Votre paix soit avec moi. En vous, ô Jésus, paix véritable, que j'ai à jamais paix sur paix, afin que par vous j'arrive à cette paix qui surpasse tout sentiment, et au sein de laquelle je vous contemplerai dans une éternelle allégresse. Dans cette communion, désirez que votre vie soit cachée tout entière avec Jésus-Christ en Dieu, afin que, à l'heure où vous mourrez, vous soyez trouvés pleinement consommés en lui. Ô Jésus plein d'amour, très doux hôte de mon âme, que votre union avec moi, union si pleine de charme, soit aujourd'hui la rémission de tous mes péchés, la réparation de toutes mes négligences, et le retour à la vie que j'avais perdue. Qu'elle soit mon salut éternel, la guérison de mon âme et de mon corps, le développement de mon amour, mon renouvellement dans la vertu et l'établissement de ma vie en vous pour jamais. Que votre visite opère en moi la liberté de l'esprit, l'assainissement de la vie, la noblesse des œuvres. Qu'elle soit pour moi le bouclier de la patience, le trophée de l'humilité, l'appui de la confiance, la consolation de la tristesse, le secours pour la persévérance. Qu'elle soit pour moi l'armure de la foi, la fermeté de l'espérance, la perfection de la charité, l'accomplissement de vos commandements, le renouvellement de l'esprit, la sanctification de moi-même dans la vérité et la consommation de ma vie dans une religion parfaite. Qu'elle soit en moi la source des vertus, la cessation du péché, l'accroissement de tout bien et le testament éternel de votre amour, afin que, n'ayant plus que mon corps dans ce lieu d'exil, l'ardeur de ma pensée soit tout entière là où vous êtes mon précieux héritage, afin qu'au terme de ma vie, rejetant l'écorce amère de ce corps, j'entre en possession du fruit si doux que je goûterai lorsque me sera donné de contempler dans l'astre toujours nouveau de votre humanité glorifiée, la lumière éclatante de votre divinité, qui est au-dessus de tout. Lorsque votre très doux visage, comme la plus charmante des roses, me donnera un nouvel être par sa souveraine beauté. Lorsque, affranchi des ennuis de cette vie,
je prendrai place dans l'allégresse de votre festin éternel, et que je tressaillerai de joie au sein des richesses de votre amour, comme l'épouse dans les délices du roi son époux. Amen. Renouvelez maintenant en vous la grâce de la confirmation. Ô Jésus, roi victorieux, pontife sublime, confirmez-moi par votre vertu à laquelle rien ne résiste. Puissant guerrier, saignez-moi du glaive de l'esprit, afin que je triomphe toujours par vous des 1000 embûches de Satan. Vous terminerez par cette demande. Seigneur Dieu, vous qui êtes non seulement mon Créateur, mais encore mon Réparateur, renouvelez aujourd'hui votre Esprit Saint dans mon cœur. Inscrivez-moi parmi votre peuple d'adoption, comme un nouveau-né, afin qu'étant admise au nombre des enfants de la promesse, je me sente heureuse d'avoir reçu par la grâce ce que je n'avais pas par la nature. Faites-moi grande dans la foi, joyeuse dans l'espérance, patiente dans les tribulations, prenant mes délices dans votre louange, remplie de la ferveur de l'esprit, attachée avec fidélité à votre service, à vous qui êtes mon Seigneur, mon Dieu et mon véritable roi. Enfin, persévérante avec vous et attentive jusqu'au dernier jour de ma vie, c'est alors que mes yeux contempleront avec délice dans la réalité ce que maintenant je crois et espère. C'est alors que je vous verrai tel que vous êtes et que je vous verrai face à face. Alors que vous me rendrez semblable à vous, ô mon Jésus. Alors la contemplation des charmes de votre visage sera ma jouissance éternelle et mon repos sans fin. Amen, Amen, Amen. Que le Dieu fidèle, le véritable Amen, qui ne subit jamais d'interruption, daigne exciter ma foi pour ce cher Amen dont il est lui-même la source, me faire goûter cet Amen plein de douceur dont il nourrit ses amis, me consommer dans la félicité de cet Amen salutaire par lequel il termine tout, me faire éprouver à jamais les douceurs de l'Amen éternel et délicieux qui me procurera, j'en ai la confiance, après cet exil, la vue de l'Amen véritable, Jésus, Fils de Dieu, qui seul suffit à celui qui aime, qui avec le Père et le Saint-Esprit est la source de tous les biens, qui ne méprise pas ce qu'il a créé. Amen, Amen, Amen. Par cette dernière oraison, mettez sous la garde du Seigneur votre foi et votre innocence baptismale, que sa grâce vient de renouveler en vous. Conservez dans le sanctuaire de votre cœur, si rempli de beauté, ô mon très doux Jésus, la pureté de mon innocence baptismale et l'engagement de ma foi, afin qu'ils soient protégés sous votre garde fidèle et que je puisse vous les représenter dans leur intégrité à l'heure de ma mort. Imprimez sur mon cœur le sceau de votre cœur, afin que je vive selon votre bon plaisir et qu'après cet exil, j'arrive à vous sans obstacle et comblé d'allégresse.